คาถาอาราธนามีดหมอ หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamanassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa thusāvudhaṃ narāyassa cakrāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaggabhaggā vicuṇṇaṃ vicuṇṇā lomaṃ māmena buddha santi gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูมาบีฑาพินาศสันติ นะมะพะทะ